right, wonderful people, welcome back to Exposed News TV. Welcome back to this wonderful channel where we bring you back-to-back update and information as e dey hot. In case you have not joined our social media handle, kindly go ahead and subscribe, like, comment, share, and also remember to on your notification button so that whenever our news drop, you go be the first wey go collect am. Oya, let's go down to the news proper as e dey hot. E don shele. Okpolokpolo don happen o, katakata don dey everywhere. The information wey be say dey for my table now dey heavy o. The information wey dey my table says the BNL boys don capture the NIG boys dem red-handed o. Hey, e don shele o. They say na hand dey use capture people wey be say dem dey carry armored car o. Hey, this one na okpolokpolo na im dey kpoto o. The information say the BLA boys, the Biafra Liberation Army, say they don capture NIG boys dem red-handed. Na with their red-handed hand na im they capture them o. As I hear this one, cold come enter my body. I come dey quiet, dey quiet, dey quiet, say wetin dey sup? Fear come enter me. E small make I pee pee for my cloth o, because the kind things wey I dey hear about this new Ekpa dem boys, na wetin you go hear like this, you go dey say, wetin these boys dem dey chop, wetin dey give them morale? Na im go make you know say all these things wey you dey hear, NIG boys dem capture IPOB, capture ESN, na im go make you know say e be like say na lie o. Maybe na small small boys wey be say they dey do things inside village, na im these people dey capture o. The one wey dey happen na the kepu kepu, the sup wey be say dey sup na be say the BLA don capture NIG dem boys red-handed. They say they no shoot o. They no even try to use their gun. They say they march on them, reach there, capture them red-handed, hold them with their hand, shake them. Hey, this one, you know say, if you dey hear the Prime Minister of the Biafra Republic government in exile, wey im dey talk, dey talk, you go dey think say na empty talk, empty talk that man dey talk, but you no go know say the things wey the man dey talk say na real talk o. Hey! As I hear the information, immediately the information drop for my lappy. I come shake. I say, "This one na A." He say, "This one na A. A my member. A my proba. A shigi dada. A my pro." As I hear the information, I say, "Oga, you dey vex o. Oga, you no get fear for your body o." You know say recently I hear say wetin dem dey call Oga Samoa say e na dragon o. You know say na one prophet, one prophet wey call him name Biafra prophet, na him prophesy say wetin God show am be say Simon Ekpa na him go be the next lion, wey be say na him go take over. And e be like say that prophecy don dey come to pass o, because the kind things wey be say I dey see now, if I dey hear am, my ear dey shake. You know say person wey be say like this, small boy wey you carry 4 gallon come put am for him head, him head go dey shake. Even sef, him head fit bend. Na the kind news wey I dey hear about this new BLA boys. If I hear am, when the news sound for my ear, gbim, my ear go wan shake. Na no be small thing o. No be small thing. This one no be child's play o. No be tell mama make him mama tell pikin. Him asị na nwa ọsọ nwaanyị na-eji ara aka, arịa aka agba. Maka asị na ọsọ su, nọ mgbe ọsọ suru ka nwaanyị ukwu ike, nwaanyị ukwu ike, nwaanyị ukwu ike ya amụ ihe o mere onwe ya. It's not by doing BNL, having big bum bum, having big nyash. Now when running go start, you go know what you do to yourself, because that your big bum bum, e no go allow you to run at all. That your big bum bum wey you go dey do, you go Turkey, they come open and come pump silicone, make you dey straight. They say na when the correct run start, na you go know wetin you do so for yourself, because you no go fit run. Na the information wey be say dey for my table be say the boys dem, the BLA boys dem don capture NIG boys dem. Na red-handed say na im dem capture dem o. Say the NIG boys dem even carry their armored car motor, everything dey enter. Say they no know say where they dey enter, say na lions den o. Say you know say you now wey be human being, you say make you go, be like say they say na South Africa na im lions dem dey dey. They say na for South Africa there lions dey plenty. You say make you just carry yourself go enter for South Africa, for inside that place zoo wey be say lion reach like 50, only you. By the time na you go come out, na your bone, even your bone sef, they no go see am, because if na lions wey be say they dey hungry well well, they go chop you. If they chop you finish, they go come clear your bone. If they clear your bone finish, they go come suck the marrow. After they suck the marrow like 2 weeks, hunger dey wire dem, they no see another food. They go come use that bone do breakfast. By the time your people go come, nothing go remain, and they go lick your blood. E go be like say nothing happen there sef. I hear say na the kind of thing wey be say dey happen o. But they say they no hurt them o. Say they no hurt all those energy boys and them, but they capture them red-handed to show them say power pass power. Say na nwoke na ibe ya ra na ọkwụ n'okwu ọnụ. Meanwhile, make we go to another information. This information wey I dey see now, as I dey see this information, I come dey wonder wetin dey really happen for this country wey be say they dey call Nigeria. Whether these people, whether they dey tell us truth, or whether they no dey tell us truth. Make we go to that information, make you see wetin dey happen. Because no be only me go carry my ear hear this thing. You yourself, you go follow me hear am too. Make you follow the confirm. They say military probes video of terrorists holding peace meeting with soldiers in Katsina after Sahara Reporters. E don shele o. They say Sahara Reporters has exclusively reported on Sunday that terrorists held a peace parley with residents in Fankama village in Faskari local government area of Katsina State. Imagine terrorists and military people, na dem dey hold peace talk now. Nigeria, we hail thee, Nigeria, we hail thee. Nigeria, we hail thee, Nigeria, we hail thee. Anything wey no dey happen for Nigeria, e no go happen everywhere. Nigeria, we hail thee, Nigeria, we hail thee. Anything wey dey never happen for Nigeria, e never happen everywhere. Nigeria, we hail thee, Nigeria, we hail thee. The obodo wey dey call Naija, na where everything dey happen. Imagine terrorists and soldiers, na dem dey hold peace talk now. That one don tire me o. They say Defense Headquarters Abuja, the Nigerian Military High Command has said it has launched an investigation into a video clip on social media of some soldiers engaging with bandits somewhere in Katsina State. Sahara Reporters has exclusively reported on Sunday that terrorists held a peace parley with residents in Fankama village in Fakasi local government area of Katsina State. Yesterday, Saturday, 16/09/2023, there was a meeting between terrorists and people of town in Fankama village in Faskari local government area of Katsina. As seen in the picture, here is the young man with the weapon and military equipment. No regret, but the joy is that there was peace and understanding, a source has revealed. Meanwhile, the DHQ Abuja, in a release by its spokesperson, Brigadier General Tukur Gusau, said the probe was to ascertain the authenticity of the clip as regards the soldier seen in uniform. The statement added that the military high command was aware of the resolve of some bandits to repent and hand over their weapons to the authorities. The military stated that the Chief of Defense Staff, CDS, General Christopher Musa, had assured Nigerians that the military would engage in a very lawful means possible to ensure peace and stability reign in our dear nation. The DQ said the attention of the defense headquarters was drawn to a video clip in circulation across social media handles of some soldiers engaging with bandits somewhere in Katsina State. The DHQ is investigating the video to confirm its authenticity as regards the soldiers seen in uniform. The DHQ is aware of the resolve of some bandits to repent and hand over their weapons to the authority. This is yielding good result and is going. The Chief of Defense Staff, General Christopher Gbapim Musa, assures Nigerians that the AFN will engage in every lawful means possible to ensure peace and stability in the society. Una see as e dey set. My own na talk, my name na talkative. My name no be talk and do, because I no get power to do. But wetin I get power to do na to talk, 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 talk. Nyokopus, nyokopus, nyokopus. Open it, open it, open it. Reveal it, reveal it, reveal it. Iyokoso, iyokosa. My own work na to dey talk here, na to dey bring you information, na to make sure say those information wey be say e dey far from you, I bring am to your doorstep. Na the government work to implement. If they fit hear wetin we dey talk, the cries wey be say we dey like John the Baptist, wey be say God send am say make you go cry for the coming of the Almighty. Na the work wey we dey. If people wan repent, make they repent. If no wan repent, kpanu, that one na on their own o. So we dey like John the Baptist wey dey announce the coming of our Lord. But the main thing be say we dey see far. If government go dey pay attention to the things wey be say we dey talk, by now obodo for don better o. But ask onye kwu eziokwu si gbue. Meanwhile, na here I go dey wind down the curtain, and if na the first time wey you dey carry body chook, no comot body o. Don't touch the dial, still dey there, and just subscribe, like, comment, and also share so that whenever our news drop, you go be the first wey go collect am. Thank you for listening. God bless you.